Welcome to Learn German with me. Today, we're diving into weather-related vocabulary in German. If you're looking to improve your German, this video is just for you. Let's get started. Warm, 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 kalt, kalt, cold, sonnig, sonnig, sunny, windig, windig, windy, trüb, trüb, gloomy, still, still, calm, die Wolke, die Wolke, cloud, der Hagel, der Hagel, hail, der Regen, der Regen, rain, der Blitz, der Blitz, lightning, das Eis, das Eis, ice, der Tau, der Tau, dew, der Schnee, der Schnee, snow, der Orkan, der Orkan, hurricane, der Sturm, der Sturm, storm, der Frost, der Frost, frost, der Nebel, der Nebel, fog, die Pfütze, die Pfütze, puddle, der Eiszapfen, der Eiszapfen, icicle, das Glatteis, das Glatteis, black ice, das Laub, das Laub, leaves, eingefroren, eingefroren, frozen,
Der Tsunami. Der Tsunami. Tsunami. Der Schneefall. Der Schneefall. Snowfall. Das Polarlicht. Das Polarlicht. Northern Lights. Der Regenbogen. Der Regenbogen. Rainbow. Die Schneeflocke. Die Schneeflocke. Snowflake. Der Sonnenaufgang. Der Sonnenaufgang. Sunrise. Der Sonnenuntergang. Der Sonnenuntergang. Sunset. I hope you enjoyed learning German weather vocabulary. If you have any questions or want to learn about more topics, drop a comment below. Don't forget to subscribe so you won't miss future videos. Until next time, goodbye.